Nay, baka tada ka mag-ayaman. Nag-agap mo manay. Inabo na ka man, timal malumay. Nalakay, nagkapuak lang dita barangay hall. Barangay hall? Wow. Tanya ti apa mo inarami di barangay hall, napangkaman nagmaritis di jayain. Haan lakay, nagabsinak dita marites tatangal daw. Napang ko inreklamo, dahil tay nakautangak nga singir. Uri ka adwan ti tao. Ay nang na. Mangibabain, tikas jay. Sino? Tasi ka pa yan, dati ganas na nga mga reklamo, dyan tinakautang nga maun. Ay ako na kasingir nga singir. Apaw, baliktad nga taltal ga tilubungan. Ay na maulawak Mildred. Speaking of barangay lakay, ampay nasukatan ng dagiti opisyalis ti barangay ya. Anya, takasano kumama nga masukatan ti opisyalis ti barangay ke haan pa nga lalpas ti eleksyon. Ken siya ti sumukat kini Kapitan Ambo Bakait. Napay kasanom na ibagamal nga nasukatanan ti opisyalis hindi ti barangay hulay. Kikasa no lakay, di kad nagapuak idjay ni sekretaryamat kini tresurera ti pala desisyon ni Jai. Na, tampay kasanom mga na ibaga-baga mag. Kas lang isudamat ti mangimat matunan ti barangayan. Ta diba agisagsagana da iti paayuda. Paayuda day talakay. Kay isudamat nga duwa ti agpilpili kadag iti maikan iti ayuda. Pilpilyan damot dagiti taga-suportada, baybay-anda kano, dagiti kalaban da iti politika. Ay naapaw, kaya ampay nga ita dati mapili. Kini, datang nga kwarta nagapo iti barangay. Nga dapat, awan ti mapilpili, dapat sa pasap ti maikan. Isumat kat kuma, kamumlakay pay. Inikat da, dagiti nagan, dagiti adda jay abroad. Nya, ay na, apaw. Kaasima, dagiti OFW, ano kasta? Tampay ka na tayo ni da? Kakunada ka, addaan damot ka no, dagita, dadi abroad, kun baba nang da ka no, dagita. Kunada kiti. Apaw, kaasipay, Mike, dagiti OFW. Babaan ba kayo? Tapang gunto katungtungan, dagiti kapamilya, dagiti adagiti abroad. Datan, ti tumulong kadakwada, no baybay-anan ti barangay isuda. Ay nalakay. Isuda matun ti mangimat-matun kan bida-biday di barangay hall. Base kadagiti saysayang gusing nga mangmangag ko. Isuda pay kano ti agpili. Ken mangilista kadagiti maalang at tupad. Nya, dapat itupad pagpakialaman dan talistaan ti agtupaday. Isumot lang ang puro kakabagyan da, kakapamilyada, dagiti apan agtupad. Ay naapaw. Pudno garaw, data indanon kanyak ni kumparing range. Ken base mo ilang dyan nakita bakit isumo ilang nga puro kapamilya ni sekretarya ken ni tresurera. Iti aglinlinis idi na minsan di jay nay. Batog ti pergula. Kaya pamilya magunggay ko naman. Sagang samok mo to da nga pamilya first before others nga men. Naapaw. Ay ke baam bakit kung nagarod ti pagsasaaw, lintik lang ang walang gantay. Kaamong lakay. Nakita tatay DJR Aramiden da nga relief pack. Ay na, pinasuksukan dati sagsasangaribo, dito na isang pack. Sagsasangaribaw? Ay na, nagdakilan, nagbaba ng dan. Winoon na baknang, ti barangay. Ay na lakay, agpaiso, ta, da insent ni Mare. Ay na, apaw. Ay na, mapanit may kaktatan, dito ni kitam. Ay na, apaw. Madinsa Paiso gaya. May bigas ka na, may 1,000 ka pa. Isukot nga rod tata. Ay na, Ay na. apaw. Di mabaen, dagita kwarta ti barangay, gamgamitin dati politika. Baang baka nya ngay garawd. Isuda ti aday ti posisyon ni tata. Iso nga aramiden dati kay kaya da. Iso nga talaga nga hanak na nakatiis. Talaga tatay lakay. Di dinilaw ko. Kamunti sungbat da. Nyatin sungba na kanyam. Aramiden yun to ati kay kayat yun no. Da kayun to ti adati posisyon. No, bareng laeng Nya? Kuna di santupay na nagkatawa. Ano? Inis ko. Para makitan to ano.
mangabak dagita asawa da para iti kagawad. Nalakay, kimat laeng, taawang balos na.